Hello, nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, txhua leej txhua tus na, tsis hais leej twg no nyob qhov twg los nrog peb ua phooj ywg ua ke. Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws los koom nrog kuv Tub Hmoob Yaj peb sib tso dag tso luag ua ke ua si. Nyob zoo tag nrho nej txhua tus. Ua tsaug rau cov uas twb txhawb nqa kuv tshooj YouTube lawm thiab cov tsis tau txhawb nqa los thov kom yuav pab txhawb nqa kuv mus ntxiv. Hnub no kuv los nrog nej tham lus ua si xwb, tsis muaj dab tsi tseem ceeb na, los hais lus ua si thiab noj qab nyob zoo rau peb sawv daws xwb. Yog leej twg xav, qhov no lawm tod ces kuv hais me ntsis txog ntawm kuv thiab kuv yuav hais txog hais tias leej twg xav ua phooj ywg nrog kuv ces peb ua phooj ywg. Kuv tshooj YouTube Tub Hmoob Yaj, ces kuv kuj yuav lub npe Tub Hmoob Yaj. Kuv lub npe tiag thaum nej nrog kuv ua phooj ywg, kuv mam li qhia nej. Yog leej twg xav ua phooj ywg nrog kuv, ces ua phooj ywg rau hauv Tub Hmoob Yaj channel, Tub Hmoob Yaj Facebook, Facebook Tub Hmoob Yaj na, ho kuv lub Facebook ces nws yog Tub Hmoob Yaj. Tub Hmoob Yaj ib yam nkaus li kuv tshooj YouTube thiab ntag. Ces kuv tus duab nyob hauv kuv qhov post los sis kuv qhov tias ảnh đại diện, ces nws yog kuv ntag. Yog nej tuaj kết bạn tso kuv hauv ces kuv yuav xaiv nej. Thiab qhov no tsuas hais cov uas xav nrog kuv ua phooj ywg xwb na. Cov uas tsis xav nrog kuv ua phooj ywg kuv thov caw koj xav kom deb zog. Ib qho uas yog koj xav nrog kuv ua phooj ywg lawm ces kuv yeej xav like koj, koj yuav tau sau ntawv rau kuv. Cov uas tsis xav nrog kuv ua phooj ywg ces xav kom deb zog. Li ntawd xwb. Ib qho ntxiv, luag tej laus ib txwm hais tias muaj ib tug phooj ywg ces tsawg ib tug yeeb ncuab. Kuv xav kom peb muaj phooj ywg coob coob, kom peb ua tau dab tsi, kom peb thiaj muaj kev los sib paub sib nkag siab, ib tug kawm ntawm ib tug. Thiab txawm koj nyob ib lub teb chaws twg kuv nyob ib lub teb chaws twg, los thaum peb tuaj ib yam li hais tias koj nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, kuv nyob Nyab Laj, ces kuv paub koj nyob rau teb chaws Nplog ces kuv yuav ntsib koj nyob rau teb chaws Nplog, ces kuv muaj chaw so, muaj chaw poob thiab kuv paub hais tias koj yog kuv phooj ywg. Kuv mus rau teb chaws Thaib los kuv paub hais tias kuv muaj ib tug phooj ywg nyob rau tid, kuv muaj chaw poob, kuv muaj chaw so, ces qhov ntawd kuv tsis ntshai. Ho txawm hais tias nej tuaj rau ntawm kuv, nyob rau ntawm kuv, los nej hais tias nej muaj ib tug phooj ywg nyob rau ntawm no nej tsis ntshai. Phooj ywg ces nws zoo li ntawd. Ho ib yam peb nyob teb chaws Nyab Laj, peb cov phooj ywg nyob teb chaws Nyab Laj, xws li kuv nyob rau Diam Npias, nej nyob Mws Tsag, kuv nyob rau Mws Tsag Diam Npias, kuv nyob rau Mws Tsag Diam Npias, nej nyob rau Xeem Las los sis peb tias nram qab teb na yom, nram qab teb Lai Châu mus rau Lào Cai kab kiam. Yog tias nej xav phooj ywg nrog kuv, ces nej ua phooj ywg nrog kuv tau tag nrho na. Peb teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, tag nrho txhua txhua lub teb chaws. Leej twg xav ua phooj ywg nrog kuv, kuv ua phooj ywg nrog nej txhua tus na. Peb hais nyob zoo li ntawd xwb thiab peb yuav cog kev phooj ywg rau hauv YouTube thiab Facebook, kom ib hnub twg peb thiaj li sib ntsib sib paub thiab sib pom. Kuv paub hais tias koj yog leej twg, koj kuj paub hais tias kuv yog leej twg thiab. Ok, ces peb sib ntsib li no xwb. Yog leej twg tsis tau txhawb nqa kuv thiab tsis tau like, tsis tau share, tsis tau subscribe los peb hais tias đăng ký, tiv tab li ntawd, ces thov nej txhawb nqa kuv thiab. Ok, bye bye, nyob zoo nej os.